èbhâsa'aghi, panèka rokon pamili. Ngatorana kasennengngan sadhâjâ pamèyarsa. Kong-langkong dâ' tuan rumah sè molja tarètan sareng Hosnia Mamana Henry. Samangkèn tekka'a karja, tekka nangghâ' rokon pamili. Gotrel, gotrel, èkanèyat. Sahara pon lambâ' ola, anèko nèyaddhâ almarhum Hosnia Ibu Henry. Tekka hajhât nangghâ' rokon pamili, wa asonna sè Erlita. Sotengnga, sotengnga rupa rekod, tor jhughân manara rekod, soteng duwâ' pon èkapolong. Adhina, kowadhina wa' Bunga Ayu, sè èkanèyat tarètan Sahara, sadhâjâna padâ tekka hajhât. Gotrel, gotrel, kaatora jhughân wa' Kaji Suwarto, tor jhughân Wania Mama Mustalifa, ta' katèngghâlan Ibu Suwarto, kabilang rowa sè seppo. Bilâ Osman, bilâ Osman ayana Mifta, wa' Lili mamana Mifta, sabâlâ pon padâ apolong. Bilâ Sahra aya Hendri sè andi' pèsan, Awi, Bapa' Depi, tola' uta, yèpuna Depi. Gotrel, gotrel, sè seppo, wa' dâri pèsan. Sè molja Bapa' Awi, Bu Awi, andi' jhuluk ana' jhâlânan. Wa' pèsan dâri Tana Mèra. Kong-langkong Abdul Latif, saè jhughân Emma' Runa, Saniam jhughân Ibu Anisa. Ma' Sukma kalabân Ummaton, bilâ Sahwan Sahraida, Karsidi ma' labâ dâ' Gotrel, gotrel. Bu Ahmad, Bu Ahmad labân Isun, tola' labân Bu Hania, Wa' Asim, Ibu Jumania, sè sabisân pon along-polong, tan senneng sè tadâ' padâ. Tarètan sara alako karjâ, ènaongè grup Laskar Rupa, jhughân grup sè lancèng rupa. Ta' katèngghâlân. Ta' katèngghâlân, wa' grup sè hantu laot. Gotrel, gotrel, kaatoran. Sè molja Ama Mohayat, Èbhu Sumani, tor jhughân Pa' Kalèbun. Pa' Kalèbun, Dhisa Talaga, wa' sè molja, sè molja Haji Mansuri, saè jhughân Jamasnia, sakalangkong pangèstona. Bhungana tarètan Sahara Ayana Hendri, samangkèn alako karjâ, lep-lep pon padâ apolong. Gotrel, gotrel. Atora jhughân dâ' Ama Mohayat, pimpinan grup Laskar Rupa. Sahara labân Hosnia, sè molja Haji Abdus Salam, Hajjah Hosnani, Muhammad Rasid, tor jhughân wa' Empa' Seni, Minatasan Bapa' Ayu, napa polè wa' tola' Eni. Tarètan Sujarno, napa polè wa' Yati, Wati, Ratnawati, Didi Wahyudi, Nurul Widaya. Cek, cek. Wireless. Namen larkang bânnya' tamoyna. Mon pongkana ma' rajâ-rajâ, sakalangkong tamoy palonggona. Mon bhungana sara tadâ' padâ. Tarètan sara ayana Henry. Sè seppo Kaji Suwarto, jhughân Bu Wania. Bilâ Osman labân Lili, èkoca' rowa mamana Mip. Ibu Suwarto, jhughân Aliningsih, Sujirno Yati. Pak Watu Uwat, Haji Abdussalam, Hajah Husnani. Ustadz Wahdi, jhughân Ratnawati. Rowa Rasid, jhughân Rismani. Pak Apel Murahwi, Wapel Tola ini. Rowa Basri jhughân Aini. Rowa Yanto, Ibu Mani, Rafi'i, ayana Aci. Bilâ Maswati, mamana Aci. Bilâ Dodi, Umi Kalsum, rowa Hairul, Umi Khairiyah, rowa Pak Rismani, Ibu Rismani, Murahwi jhughân Tola, rowa Busi'an jhughân Sunia. Bilâ Aldo, Devi Ratnasari, Mas Kofi, rowa Nanang Aminatun, Ainul Yakin, rowa Ahmadi. Duh, rèng molja. Tarètan sara. Sareng Mbak Hosni. Sareng jhughân Kaji Suwarto. Wanèya ta' katinggalan, ta' katinggalan. Bilâ Osman jhughân Lili sè èkoca' Mamana Miftah sareng jhughân Bu Suwarto. Tarètan Ali jhughân Ningsih Sujarno bân Yati. Pak Wat jhughân Bu Wat. Napa polè sè molja Haji Dusalam, Haja Husnani. Mon arowa bhisan, ahwi ayana Devi. Tola' idâ mamana Devi, tiga saudara. Bilâ Sahwan bân Sahraida mama Adi. Bilâ Karsidi, Nur Hayati mama Ida. Rowa sè seppo Pa' Ahwi, ana' jhâlânanna Bu Ahwi. Abdul Latif jhughân Ruhna, Sani'am Ibu Hanisa, Suhma jhughân Ummaton, Wahmat Iso. Kaator ka' Tarètan Yanto. Napa polè Ibu Mahnia, wa' Ka' Rabi Lè', jhughân Mbak Maswati. Bilâ Dodi, Ummi Kulsum, Ummi Kulsum. Hairul, Ummi Khairiyah, Pak Risman, Ibu Ris. Sareng jhughân Morahwi. La bântola, la bântola, tola. Bilâ tola rowa Bu Hania, bilâ asèm Ibu Jumania, rowa Ka' Ahwito jhughân Hania. Karjana Sahra, rowa ènaongè bân grup Laskar Rufa, rowa pimpinanna Aba Muhayat, jhughân rowa Sumani, Sahra Hosnia. Haji Abdussalam, Hajah Hosnani, rowa Ka' Muhammad Rasid, Mbak Seni, Tosan rowa Pak Ayu, tola ini Ma' Ayu. Kaator dâ' Ahwi Pak Devi, sareng jhughân tola Uda, tola Uda. Napa polè Pak Ahwi ana' jhâlânan. Pas èdhukung grup Laskar Rufa, sareng jhughân grup Lancèng Rufa. Lancèng Rufa. Wa' Sonna Lè' Sè Erlita, pimpinanna Halik Novendra, Pak Jokina Tretan Burhan. Milo Sujirno Labaniati, rowa Wahdi Ratnawati, Didi Wahyudi, Nurul Wikoya. Nurul Wikaya, rowa Pak Carè' Sugiyani, Faridatul Jannah Bu Carè', rowa Agus labâna Vivin, calon karja 2026, nèko nangghâ'â rukun famili. Muhammad Alwan jhughân Sumiati, Marhosen Ayana Linda rowa Along Polong, pon Along Polong, Polong. Kaatorra dâ' Sahra Hosnia, sareng jhughân Aba Muhayat Sumani. Panèka èyarsa. Ratnawati bân Ratnawati, Didi Wahyudi jhughân Nurul Hikayah, Ka' Agus bânnè Vivi. Sahra sè akarjâlâ, sè akarjâ. Kellar nangghâ' rokon famili, rokon famili. Iman. Andi' niyat nèka pon tekka, jhânjhina pon èkabbhuli, èkabbhuli. Bulâ ojhâng, bulâ ojhâng apalluwân Sudarsè. Ta' nemmo cellebba angèn, cellebba angèn. Andi' niyat molaè bilân, molaè bilân. Sè molja tarètan sèra. Sadhâjâna pon padâ èkennèng, padâ èkennèng. Bilâ pon ojhâng tanto apellowan Mas Adi. Lamon mènta kibâ mènè, mè' kibâ mènè. Jhât molaè sabbhân èkalong-polongè marghâ ta' loppa sè andi' jhânjhi tarètan sèra. Jhât molaè sabbhân èkalong-polonga, tandhâna ta' kèra loppa andi' jhânjhi. Kan ta' mandhilè. Tako' maso' angèn Sudarsè. Marghâ tako' bulâ sakè'. kaulâ sakè' saraddhin. Èkajhânjhi pon padâ amaèn, padâ amaèn. Jhânjhi lambâ' sè ètè'-dântè', sè ètè'-dântè'. Ahli ayanadhâ. Kajhânjhi lè' pon padâ amaèn. Lambâ' mola ètè'-dântè', ètè'-dântè'. Bilâ panas tantona ma' aojhângan masadhi. Mon mandi ma' pèngghir lorong, pèngghir lorong, lorong. Mon pajhât dhika nèser èman ko, kabulâ maddhâ along-polong iman. Mon pajhât dhika nèser èman, bân bulâ sè along-polong. Ma' mandiyâ lè' pèngghir lorong Sa'idah. Bânnya' orèng lè' tako' tadâ' aèngnga. Labân bulâ Katika ma' amaèna Raddhin Konèng Sa'idah Bulâ. Labân bulâ lè' cè' èkakerrong. Mon pon endâ' bulâ amaèna, Ainul Yakin amaèna. Mon tadâ' aèng, maddhâ mandhi ka tasè', tasè'. Mangka è dinto èkoca' pèngghir sèrèng, Ka' Masani. Pèngghir sèrèng, adhu. Tadâ' amaèn, dhâddhi kapaghunè dântè', dhu bulâ ta' nyarèya mè' orèng laèn, yo Mas. Mon tadâ' amaèn, dhika paghunè dântè'. Maka bulâ ta' nyarèya orèng laèn, adhu. Ma' pas bulâ lè' èsoro mandhi ka tasè', tresno. Ca'è tasè' lè' anèka ènga' accèn, accèn. Ma' ngoca' Sè.